Philippi mite henga Paul lekhathot, bung 4, chang 1na pat chang 23 chan. Athupi: Pakaiya kipah thanom un. Chang 1. Chuti ahi jeh chun, kasopi deitah teho, chule kangaitah teho, kakipana le kalukhuh sahtah teho, hitihin Pakaiya umdet jingun. Chang 2. Keiman Euodia le Sintikhe Pakaiya lungkhat hidingin kajole. Chang 3. Kanamkol jon putkhompi tah, nangma jong kangeh nahi. Nangman hiche numei ho chu ana hun, ajeh chu amaho hi Kipana Thupha a keima toh kithoa tonggim ahiuve. Clement le katohkhompi dangdang hon jong chutia chu abol u ahi. Amaho min chu hinna lekhabua kisuna um ahi. Chang 4. Nangho Pakaiya kipah thanom jingun, tikit leuvinge, kipah thanom jingun. Chang 5. Nangho nachonnem u chu mi jouse het hihen, Pakai anaije. Chang 6. Imacha lungkhamna nei hih helun, ahin imalam jousea taona le thumna mangin, thangvah toh thon nathum jouseu chu Pathen hetsah un. Chang 7. Chutengle Pathen lungmonna hetna jouse khokhel sohkeiya chun, nalung u le nalungthim u Christa Jesu a ahon ding ahi. Athupi: Thil hicheng hi gelun. Chang 8. Achaina in, sopite ho, thutah chacha, jaum dol chacha, adihlam chacha, atheng chacha, deium chacha, seiphat chacha, phatna nei ima auma, chule pachat channa auma ahile, hitiho dol chu lunggelun. Chang 9. Nanghon keija kona nakihil uva najopsau, najahsau, namusau chengse chu bolun. Chutile lungmonna Pathen chun naumpi jingjeng dingu ahi. Athupi: Philippi mite. Chang 10. Hiti chanpi nunga kaphatna ding nangaito nau, nahin thahbol kit leuvu hi Pakaiya hapan kakipah lheh jenge. Hiche dinga chu nagotsau vang ahinan, ahivangin hiche pet chun agomkom namupouve. Chang 11. Kalhahsam mana hichu kasei ahipoi. Keima chu itobanga iti kaum em? Kaum bang banga lunglhaija umje kakihet tan ahi. Chang 12. Nemcha umje jong kahen, haotah a ninglhinga umje jong kahei. Ima jouse le thil jouse a vatah a um le keltah a umje, ninglhinga umje le lhasama umje thugu chu kakihetdoh ahitai. Chang 13. Eihatsahpa vanga chu ijakai bolthei kahi. Chang 14. Ahijeng vangin kagenthei hesohna a neikithopiu hi nabolpha lheh jengui. Chang 15. Chule nangho Philippi miho, thupha hung lhun tila, keima Makedonia gama kona kapotdoh lai chun, nangho tailou houbung khatcha jong peh le lah thudola eikithopi a aumpoi, ti nanghon nahenauve. Chang 16. Ajeh chu Thessalonica khoa kaum lai jong chun, kalhahsamna khatvei jeng hilouvin, kakhohna nagelun eihuna neithot kit leuvin ahi. Chang 17. Thilpeh chu kahol ahipoi, aga nangho lama apung ding chu kahol joh ahi. Chang 18. Ijakai kanei kime, kahauve, nangho a kona thil gimnamtui doija Kilha a Pathen lah theidol le lunglhaina chu Epaphroditus khutna kana mun, hiche chun kaning lhingset tan ahi. Chang 19. Chule ka Pathen in loupina in Christa Jesu a ahao dungjuijin nangaichat jouseu pekim nauvin nate. Chang 20. Tun i Pau le i Pathen u chu atonsot, atonsot geijin loupi jing hen. Amen. Athupi: Achaina temna phabep. Chang 21. Christa Jesu a um mithengte chengse ka salam ana peuvin. Ka umpi sopite hon salam napeuve. Chang 22. Mithengten ahideh chu Kaisar insung mite hon salam napeuve. Chang 23. Pakai Jesu Christa milungset chu nangho lhagao toh umkhom hen. Philippi mite henga Paul lekhathot bung 4, chang 1 na pat chang 23 chan.